Thief people dem wey dem don dey worry people dem for that side for Mbouda, sotey dem even thief enter for that side for Yaoundé just now, dem don put dem hand for their skin. According to tori wey enter for we ear, the thief people dem wey dem get years from 23 to 39 years, dem be dey thief na only for inside snack bar dem and even for church dem. Just now, a big big commander, adjudant chef for that side so for Mbouda gendarme dem office, e don put hand for this thief boy dem wey e dey so dem don dey cause trouble. Na so too inside tori for this afternoon, we go take wuna talk this palava for attack wey e happen for Darak, na for that side wey dem call am say for Far North, wey Boko Haram dem comot and dem kill sotey 64. Even minister for defence, e don talk on top that palava. We go talk that one with photo wey dey for we before this afternoon. We go take wuna too, we go for that side for Limbe for talk as wey head boy dem, people dem wey dem dey for exco for South West Chief Conference, even with the one dem for the Limbe Chiefs Conference, dem don waka go for that side for Sonara for go talk ashia for oga kpatakpata for Sonara and work people dem after wey fire be enter for dey. How we man ndamba team too to prepare for man ndamba wey go happen small time for Egypt? We go so so continue for give wuna tori wey e concern we man ndamba wey dem dey just now for Doha, na for place wey dem call am say Qatar, for dey wey dem dey so so continue for prepare for inside this chapter. We get the Guardian Post, the Post Weekender and even the Summit Magazine, wey we go look the thing dem wey dem don tell we for this afternoon. Big Pa talk, e dey tell we person e no fit be strange for person for eye for see wetin, e no be strange for person e eye for sabi the kana dance wey millipede and snake dem dey get am. I say millipede no fit ever be strange for person e eye wey e sabi dance wey snake e dey dance am. Na Shey Nelson for Mutengene, na e send we Big Pa talk for this afternoon. I dey turn back small time. As wey I talk for we trong number dem, Big Pa talk, e dey tell we millipede no fit be strange for person e eye wey e sabi dance for snake. Millipede, e no fit be strange for person e eye wey e sabi dance for snake. Shey Nelson for Mutengene, e send we Big Pa talk. We dey say good afternoon. Chapter for this afternoon, we go start na with the palava for thief people dem. We go take wuna enter for Nyedem office for that side for Mbouda, wey commander sef sef, adjudant chef Lashley Sebastien, yi na yi lamboy dem, after plenty plenty investigate, dem don put hand just now for some thief people dem wey dem be don dey cause confusion for inside town for that side for Mbouda. Inside these thief people dem, we get Mbala Abaga Lionel wey get 23 year. The 23-year-old man, na yi sef sef e dey so e be the head boy for inside this palava thief people dem wey dey so dem pick dem. Sabi say na right for that side for Yaoundé wey dem be dey shidon for side wey dem call am say Nkwabang, na for that side so wey lamboy dem for adjudant chef Lashley Sebastien for Brigade Terre for Mbouda, dem go carry these thief people dem, bring am for that side for inside Nyedem office for place wey dem call am say Mbouda. Na dem that, as wey wuna dey see am so, the smallest man wey get 23 year, na yi sef sef e dey so, e be dey na the head boy for inside the thief people dem. Population, e be comot for outside for kam see the thief people dem. Sabi say as wey I talk, the smallest man na 23 year and na yi be the head boy. This small boy wey shidon, dem dey call yi na Mbala Mbaga Lionel. Then we get other one dem like Muma Bruce, 29, Munke Brice, 29, Nkwa Alphonse Patrick, 29, and Eyala Pierre, 39 years, wey e dey so dem catch dem. Sabi say the boy dem, dem be don dey thief right for inside Mbouda. Dem don thief for Mbouda sotey dem tire, dem go too for that side for Yaoundé for so so continue for thief. So as wey we dey talk just now, na for that side so for Nkwabang, for Omnisport for Yaoundé, na for there wey dem go put hand for all the boy dem, then dem take dem turn back for Mbouda. Tori wey enter we ear, e dey tell we say e dey so the boy dem, dem specialize, as wey I talk, dem don go school for thief na na only for inside snack bar dem. Then dem no dey fear Papa God yi house, na inside Papa God yi house too wey dem bad for go thief for inside. After wey dem warn people dem for Yaoundé or for Mbouda for West Region, dem run, dem go hide na for Yaoundé, na for Yaoundé side just now wey e dey so. Last last, country people dem, adjudant-chef Lashley Sébastien for near dem office for that side for Mbouda, e enter for Yaoundé for make investigation sotey dem put hand for all the thief boy dem. Just now, dem dey judge dem. After wey we sabi the next place, dem go carry dem go put am for back counter. Even as wey dem dey tell just now say dem dey innocent, dem dey innocent. Sabi say na only after wey dem finish judge dem, na that time wey e dey so dem go sabi say e dey so all the thing wey dem don dey do am, dem no dey innocent at all at all. Sabi say after wey dem catch dem, dem bring even state prosecutor, state prosecutor sef sef for that side for Mbouda be come for come see am. Na so too plenty population dem too, dem be dey for place wey dem dey call am say near dem office, only for take photo and for take video too for thing wey dem dey see am. Sabi say na the population wey be don dey hear bad for seka this palava thief boy dem. After wey dem catch dem, dem bring dem, na so too dem sef sef dem comot, dem come talk say make near dem left dem, make dem knack that boy dem sotey dem kill am for seka thing wey dem don do am for dem. But just now, near dem talk say dem no fit left population for climb on top the people their skin wey dem don dey do bad for inside Mbouda, then dem go hide. So big people dem sef sef dem come see dem. Now so na palava for court case, dem go shidon. After dem finish make all the book, one time na for ngata dem go go shidon for see as wetin dem go pass for their side. We go take wuna just now, we talk this palava for attack wey e happen for place wey dem call am say Darak. Na the near dem office that wey we hear Boko Haram people dem, dem come dem 300 wey dem come do wowo work for inside that place. Chakara chakara thing dem. Gun e hala sotey time no dey. According to this book wey minister sef sef e sign am, as wuna dey see am, dem say we own uniform people dem, man na do we pause small for read thing wey dem put am for dem. 16 uniform people dem sleep straight, eight people dem for uniform people dem get cut and dem don carry dem go for inside the hospital. So for inside this attack, dem dey try for tell we as wey eight civilian dem, e mean say you and me wey we no get gun, na so too dem sleep for straight, one person get cut. 64 Boko Haram dey sleep straight, eight of dem, as we dey talk, dem catch dem with hand. Then we get plenty other one dem wey dem get wound, and inside the other one dem, dem run. Na so dem dey tell we three boat dem dey wey dem chakara. So minister delegate sef sef be try for talk say this operation e be dey na with the multinational joint task force for Lake Chad Basin and even we own uniform people dem. E dey talk ashia and e dey congratulate people dem wey dey so dem be turn up for fight with this Boko Haram people dem. Sotey dem 300 wey dem come for come attack village wey dem call am say Darak, e dey na for under Logone and Chari division for Far North region. So for inside tori for this afternoon, we go take wuna now so talk palava the wowo side for this thing wey dey happen for Northwest and Southwest. Na Nkwen Park that, country people dem, according to tori wey enter we ear, one woman dey for inside Bamenda District Hospital just now for seka palava say e come chop for the place, e drink water, e start for vomit. Only so wey e dey vomit wey dem don carry e go for hospital. Only for seka dirty wey e don paka paka for that side so for Nkwen Park. Na so too the business people dem too, dem no dey left place, dem dey so so continue for do their business, na only for corner dirty. And according to kongosa wey enter we ear, dem dey try for talk for we say inside this palava so, e dey wey city council sef sef, dem be don sign big big book with company wey dey look out dirty for dem for dey carry the dirty. But sabi say since wey this palava for Northwest and Southwest e start, plenty of dem wey dey dey for some kind of place dem, dem no dey fit for go carry dirty. Na only dirty water e dey comot from that dirty wey e don paka, e don stay for there sotey time no dey. Na im wey e dey so people dem sef sef dem dey sick. Population for that side for Nkwen, dem don tire, but dem dey so so sell for ground just for corner the dirty. Na for there wey dem dey put their market for sell their business, na for there dem dey do am, and people dem too dem dey come buy am. As I dey talk, we dey hear say woman wey come chop for this side, e be dey na yesterday, e chop chop, e drink water one time, e start for vomit, belle e start for turn. Na so too dem carry that woman just now go for hospital, only for see carry chapter for dirty wey no dey. Wusai the business people dem too, dem go keep their thing? Dem dey only beg na council say make council too e try do something. Dem say dem sef sef dem no fit carry that dirty with yi hand for the way wey the dirty don be. So dem dey beg na beg say make dem come see wetin wey dem go do for carry this dirty comot am for that side so for Nkwen Park, and na side too wey business people dem too dem dey do their small small business. The smell and all kind of thing, e dey kill people dem just now for inside Bamenda. Make we hear wetin wey one of dem sef sef e talk for we on top the chapter for dirty. Everything comot for there, you just mix with pepper, mix with tomato, mix with anything, you just correct. You don do this. If option be dey, I just say after we don fear everything don happen, we don fear tire. So we just dey with am because choice no dey no. Dey say no be easy thing wey any man fit carry am go keep am for yi own place no. Communication lack between the council and the population no. E lack for very long time, communication no dey flow. All thing na speculation. E be difficult, now na rainy season. Dey thing like you want for rainy season, so e be difficult for the way thing dey. The only solution na carry am. And dirty for Bamenda, or dirty anywhere as I know. Individual no fit carry dirty wey dey for the man so. You carry small dirty go throw am, but e don dey so difficult no. Yes, na person that for inside Bamenda for Nkwen side dey talk this chapter for dirty. Na so too we go waka from Bamenda, we enter for OPEC City, na for Limbe side, for talk on top this palava waka wey some of the exco member dem for Southwest Chief Conference and even one dem for Limbe Chief Conference dem waka enter for Sonara. Sabi say na the first time wey chief dem sef sef dem dey make this waka for inside Sonara since wey Sonara e be born. According to the talk wey president for Southwest Chief Conference e talk am for big man sef sef for Sonara, e try for talk for big man say the thing wey happen, e hurt all dem for their mind, but dem don come for come talk ashia for work people dem for Sonara and even the big man for inside Sonara. The chief for Southwest Chief Conference president, e talk say all the chief dem sef sef, as wey dey see am so, dey dey trong trong for back as Sonara people dem back. So make no man e no fear. Sabi say palava for country fashion, no man e no get for the shame. So e be dey na the big man sef sef wey e comot, e give small small hot mimbo so that make chief dem sef sef dey take back ancestor dem, say make some kind of thing e no happen. Sabi say so so for inside this waka, apart from Southwest Chief Conference people dem, exco dem wey dem enter for dem, we get even exco member dem too for Limbe Chief Conference wey dem sef sef dem don go shidon with the big people dem for Sonara for talk for dem ashia. Sabi say this exco member dem for inside the chief conference sef sef, dem too dey come talk na the same ashia and for talk say chief dem for that side for Limbe, dem no go left no nothing for happen for Sonara. Sabi say Sonara sef sef na one of the company, the business place wey no man e no want am say something e happen. So the chief dem, Southwest Chief Conference and even chief dem for Limbe, dem don go talk ashia and dem don beg ancestor dem say make some kind of wowo thing e no happen again for inside that place. Na the first waka wey dem dey make am since wey e dey so fire e waka enter for Sonara, wey thing dem don be some kind some kind for seka that palava for fire wey e catch for Sonara side. We go left that palava just now. We take wuna go for inside Yaoundé. Inside hall wey wuna dey see am so, na woman dem wey dem don run comot for that side so for Northwest and Southwest, wey dem sef sef dem don come shidon na for inside school wey dem dey just now. This palava, country people dem, na minister sef sef wey dey look out palava woman and family, e call this woman dem, and even uniform people dem too dem be dey dey. Sabi say as wey this palava for Northwest and Southwest e dey happen, most of the people dem wey dey suffer na woman dem. Na for seka why that wey minister for woman, na yi sef sef e call woman dem and even uniform people dem for try for talk for dem say for that kind of condition, for war condition, dem get for look out woman dem, dem no instead get for hurt woman dem. So this school, the woman dem sef sef dem come here, but the big big question wey woman dem sef sef dem dey ask am na say after this Ndonga men, the school wey dem don teach dem plus uniform people dem, the uniform people dem, dem go hear, dem no go hear? Na question that wey man e no sabi, but dem don hear. Minister don talk, woman dem na thing dem wey dem get for no touch am, dem dey like a egg. Yes, na the talk that wey e dey so minister e talk for dem. For inside this palava for Northwest and Southwest, Grand Tango sef sef, Buea, e don turn yi new town. Sabi say after wey e comot Buea last week, e dey again for Buea. Na for palava for give small chop, e go na for go give small instruction and for meet up with some of the international organization dem wey dey shidon for inside Buea. Na for governor office for Southwest, na for there wey e dey so e meet up with all these people dem wey dem dey help some of we brother dem and sister dem, mama and papa dem wey dem don run for seka this palava for war for Northwest and Southwest. This ndongamen with this international organization people dem, na for talk for dem say wetin? Say if dem wan give chop, dem wan give help, make no man e no give am wey e no pass through ngomna. So that book wey Grand Tango hold am, na the book that e don call am say na Bible. So na Cameroon their own Bible that wey dem don give am for international organization. Say anything wey e dey for that book na thing wey ngomna want am. So ngomna na God for inside country, just as wey God sef sef na Bible e be, na yi book. So Grand Tango e don give instruction and e don talk say make this organization dem wey dem dey come help, make dem no just jump enter, make dem try for follow the order wey dem don put am for that book, and make dem keep that book holy as wey dem dey keep Holy Bible. Na the trong talk that wey Grand Tango e leave am for this international organization dem wey dem dey help people dem wey dem dey hear bad for seka this palava for Northwest and Southwest. Since we dey on top the chapter, sabi sef say we get honourable dem wey dem never fit for enter their village since this palava start. We land for Ekondo Titi, wey e no dey at all at all for people dem for enter. But Honourable Peter Ambang Njume, wey e be na honourable for inside Ekondo Titi, wey e too be don dey fear, e tie heart, e talk say Ekondo Titi na yi town, e no fit comot wey e no go enter for inside Ekondo Titi. Na for there too e enter for Ekondo Titi for try for talk say wetin? Say yi people dem don over suffer, and this suffer, e no fit shidon for far way e dey look as wey people dem dey hungry, people dem no get hospital for go. Na for seka why that wey Honourable Peter Ambang Njume e enter too for Ekondo Titi. E take time for talk for yi own people dem, mami and papa dem. Then e give dem small mala, say e sabi say the mala no e dey over plenty, but na just for hold their belle till time wey e go turn back again. Mami dem dey glad plenty for the comot wey Honourable Peter Ambang Njume e make am. Sabi say Ekondo Titi, like one of the town dem for inside Southwest, dem dey hear bad too for seka this palava for Northwest, Southwest. Plenty school dem, dem no dey open their door dem. Even business too, e don die, particular Pamol sef sef wey dey for that side. Thing dem just dey some kind way, so e don enter for there. Na for talk for the mami dem and papa dem and the few pikin dem wey dem dey there, say make dem tie heart, say ngomna dey look inside the palava, and e don beg too, say make the one dem wey dem still dey for bush, make dem comot for outside. Honourable Peter Ambang Njume, e be talk for Derrick Jato yi microphone. Dem no be run enter for forest. Population for those wey dem remain for villages dem, but because dem remain for village, dem no fit go for their farms, dem no fit do business because of the crisis. And because of that one, life don be so difficult and almost miserable for them. That is why I buy these food items for come share with them, for tell them say I love them so much, I share in their suffering, and say make dem take this one, make e help them at least for now. Say I go come again and make dem know say I dey with them and we dey together. The last thing wey we be ask Honourable na the kind beg wey e dey give am for population. Wetin e dey beg just now? Make we hear e talk. Those wey dem dey for bush, I dey beg dem for God yi name, make dem come back. Dem no get any reason again after 3 years for remain for bush. Dem no get any reason again after 3 years wey dem no dey see anything good for remain in this kind of nonsense. Dem no get for remain for there. Dem don see say for 3 years, nothing good e dey come. Make dem now know say after dem don evaluate themselves, dem don judge within themselves, make dem know say this thing e no get head, e no get tail. So better make dem comot, make dem give peace a chance. We go left that side one time, we enter for chapter for ndamba for talk say dey so with the photo dem. Sabi say we player dem for man ndamba team, dem be dey look out their skin for hospital yesterday. E be dey na palava for check all man yi skin before this man ndamba sef sef wey e get for pass for Egypt. All the player dem take dem time meet up with the doctor. Doctor check all thing wey e be get for check am, and when dem comot, dem ask demself question: how do you check your own? How you see am? Na after this checking for with the doctor, na yi wey dem enter for field. Make we see as wey we man ndamba team sef sef dem continue for train for that side for inside Qatar. As wuna see am, na the first time or the second time wey the 23 player dem wey Clarence Seedorf e hold am, dem sef sef dem don turn up for make small training. And na for inside Aspire Academy, as wuna sabi, for that side so for Qatar wey man ndamba dem dey prepare. Sabi say the goal for this prepare na for say make dem go make better ndamba when dem go for that side so for Egypt. Just now we never hear anything palava player wey e get cut or any player wey dey so e dey sick. For now, all the 23 dem wey Clarence Seedorf e call am, all man e dey kampe, no nothing e no dey happen for their skin. Sabi say inside that side for Doha, dem go knack another bobo ndamba too before dem go comot come for Yaoundé for number 17 day for come talk bye bye for population for Yaoundé after dem waka one time go for that side for Egypt. And for Egypt, their first ndamba e go be na number 25 day for this moon, time wey dem go knack ndamba with Guinea-Bissau for inside African Nation Cup. Sabi say we man ndamba e dey wan go for Egypt for go struggle for keep dem cup wey dem be win am for Gabon 2017. Na so we see country for palava for this afternoon. Just now, make we enter for tori wey newspaper dem talk. The Guardian Post wey dey for outside, dem dey tell we say MRC people dem, or you wan call dem Cameroon Renaissance Movement, dem don talk say e dey like say dem wan join up with SDF for fight Nkunkuma regime, according to wetin wey The Guardian Post e talk am. Na so The Guardian Post too dey talk for we as wey Prime Minister e don open some commission wey dey so dem get for go make investigate on top this fire wey e catch for Sonara. 40 days na the number dem that wey Prime Minister e give am for the commission, say make dem look inside that fire for Sonara. Inside the same chapter, you go read tori wey concern 64 Boko Haram people dem wey dem don sleep straight after wey dem come for come attack village wey dem call am say Darak. Na for that side so for Far North. National Rights Commission dem too dem dey vex plenty with ngomna for seka this palava, say dem never so so be prepare for say make dem shidon for talk make peace e turn back for Northwest and Southwest. Tori dem dey inside the paper, na only for you for buy am for read more of the tori dem. We enter for the Post Weekender wey e dey outside today, country people dem. Inside the Post Weekender, dem dey tell we as wey SDF sef sef just now dem dey talk say make we get some transitional ngomna wey e go shidon for solve this palava for Northwest and Southwest. So so for the Post Weekender, dem dey tell we as wey Sonara GM and work people dem for Sonara just now, dem don start work again after fire wey e be burn for that side. Na so too you go read tori wey e concern na wetin ngomna wey dem sef sef dey be too strong now on top this palava wey dey pass for Northwest and Southwest, and the thing wey Boko Haram e do am for on top we uniform people dem, sotey 16 soldier dem sef sef dem don sleep straight for inside fight wey happen for that side. Other tori dem, you fit for read am for the Post Weekender. Summit Magazine wey dey outside, country people dem, inside the Summit Magazine, you fit read tori for dey wey e concern palava for Rumpi wey e don change to AIVP. Sabi say this one na for make say make agriculture e go only for before. Na so too you go read tori for inside that Summit Magazine wey e concern wetin? E concern this palava, country people dem, how wey you fit look out your heart if you get sick for heart. Dr. Clovis Nkokeh sef sef e talk on top this palava. Other tori dem e dey wey the Summit Magazine wey dey outside e carry am. Na so we see country for this afternoon, country people dem. As wuna sabi, wan say big big thank you for Mark Kati Akumbong for that side so for Bamenda wey dey look we. E sef sef na tori man for Bamenda. Thank you. Wan say thank you for Chumbang Chumbang wey e put hand for tori for this same time, this afternoon. Thank you too plenty, Francis Boyom, Malis and Nadine. We go meet up if all thing waka fine for same time. Wuna hold am tight for outside.